qab no tab sis mas tus laj kab qis qis yom, ces nws dai ces nws tsis tuag na, ces nws thiaj li, tam tseeb no tsis tuag li tau, nws thiaj tau los nce ntawm tus xyoob no, nws thiaj los nce txog no ces khi caj dab nws mam tib plhaw los na, ces thiaj tau tuag na. Txom nyem tsis muaj leej twg coj mus li, xyov tseem ua cas tsis muaj ib kis nyiaj li thiab. Me tub me nyuam los nyob deb lawm thiab es xyov ua cas li na. Xyov yuav coj mus rau qhov twg li. Xyov coj mus qhov twg. Ob phuam ni li, luj npua au, mas yub na phuam ni, luj phuam ni, hib khoo peb no nab na. Lawv pais khwj pais yub npua koj no qhov npua au li na. Pais phim phub ni lawm, lawv phim luj koj phwj npua au ni na. Pais yub nag koj daib, vaj phwj yog daib tu daib no yub. Yog tias ib pliag yog pom cov tub tuaj no ces kuv coj nab thib tuaj cov mas hais li no na. Kuv tias nws qhov nws tuag no lawv nug li no na, nws tias npaj hais ua cas nws ho tuag, kuv tias tsis muaj lus dab tsi li, lawv niam txiv ces yeej sib hlub kawg. Nws muab tau ib xus khaub ncaws tab sis mas kub kub lawm. Twb hu xov tooj rau cov tub cov nyab thiab puas tuaj li cas. Nyob deb nyob tsua tho puag Noom Hej, cov tub cov nyab thiab vaj tsev puag nrad sis quav yeeb ces tuaj nyob pem no es ho tau tuag no, tau dai tuag li no. Nyiaj Lis Lauj na lub npe na, ua tias Nyiaj Lis Lauj. Tsam no ntshe ze ze thaj tsam li 70 tawm xyoo los 60 xyoo ntawd no, tej mam tshaj kuj tsis paub tau nug thiab. Hmoob Lauj no. Qhov maj ntu neb mas qhov tau caw los qhov vaj, qhov npau o li mas, xais mas mas qhov tais kuv yaj qhov vaj nej npau hub liab qhov vaj nej. Ani las pab qhov li no qhov.